Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Budi Waras Surabaya. Pada video kali ini kita akan bahas mengenai bagaimana mengobati batuk, seri, tenggorokan gatal tanpa menggunakan obat. Yang belum subscribe channel ini, mohon dukungan subscribe-nya agar channel ini bisa terus berkembang. Untuk caranya tinggal siapkan air putih yang setengah gelas ini, air putih setengah gelas, dan juga garam dapur. Nah, ini garam dapurnya ya. Garam dapur cukup seujung sendok teh. Ini garam dapur kita masukkan ke dalam gelas, setengah gelas air tadi. Nah, kita masukkan. Kemudian kita aduk, nah kita aduk sudah larut. Setelah larut tinggal kita pakai kumur ya teman-teman semua. Untuk kumurnya diulang 2 kali ya. Kumurnya cukup 10 detik sampai 15 detik lah, 2 kali. Nah, untuk terapi ini dilakukan malam hari setelah makan malam ya. Setelah makan malam sebelum tidur kita kumur, dan juga pagi hari setelah sarapan ya. Diharapkan nanti virus-virus yang ada di tenggorokan nanti semua, sehingga batuk, seri, tenggorokan gatalnya bisa hilang, bisa sembuh. Terima kasih sudah menonton video ini. Yang sedang sakit saya doakan semoga sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.